Sabat Santu, kaminda nos tur bo ban alabá Dios su santu nòmber den spiritu i bèrdat. Mi ke invitá bo kaminda ku bo ta ku bo por baha bo kabes, asina ku nos por pidi presensia di Señor i Spiritu Santu pa kompañá i guia nos den nos alabansa awenochi. Nos ta resa, Señor Dios, nos ke gradisí bo pa e Sabat Santu aki i nos ke pidi bo ku bo Spiritu Santu por manifestá, kanta atrabes di nos kada un i ku nos alabansa por yega komo un oló dushi na bo trono di grasia. Danki pa risibí esaki ta nos orashon den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Viktoria den mi Hesus, mi Salbador pa semper. O el a stima mi promé ku mi a konosé. P'esei m'a entregá mi bida na e, mi Salbador. Ban kanta ku nos awenochi, O viktoria den mi Hesus, mi Salbador pa semper. Anto ora nos yega e parti di viktoria, mi ke mira bo hisa bo man. Anto nos ta ban bisa viktoria. Bo mi ta bai paga atenshon, pues ban hasi esaki huntu ku nos. Nos tur. Ma tende un historia ku mi Hesus a bini, ku el a duna su bida na Kalvario pa mi. Ma tende ku el a Oh, pa sufri, salba mi for pa di piká. salba mi for di Ma arepentí piká. di mi piká. Ma arepentí di Anto p'esei mi nos tur ta ban piká bisa, laga mi i wak bo man. haña Ban mi se, viktoria. Viktoria! Viktoria den mi Hesus, Mi mi Salbador. Salbador pa El a semper. stima El a mi. stima mi promé Ku mi a. ku mi a Cante ku nos awe nochi, konosé. Me entregá. Ma entregá mi bida Na na Hesus. Hesus mi guia. Victoria. Victoria den mi Hesus pa semper lo mi Mi tin. atende. Mi atende su voz Oh, ku ta di bisa amor, mi yu ku ta bini na bisa mi. bini na Ma mi. kontest'é, Sí, Ma Señor. kontest'é, Sí, Nos tur Señor. ta bini awor. Ma bin na bo awor, pa hasi e lamnan I kanta, duna i duna siegunan. siegunan nan bista. Kambia, Kambia, Señor. Señor, mi Nos ta bai un bes mas. kurason. Laga mi wak bo man. Duna mi Ora nos tur ban bis'é, viktoria. Viktoria! Viktoria den mi Hesus, Mi mi Salbador. Salbador pa El a semper. stima El a mi. stima mi promé Ku mi ku mi a. a konosé. Ma entregá. Ma entregá mi bida Na na Hesus. Hesus mi guia. Victoria. Nos ta ban ripití e Victoria koro a den kapela, mi pero mi ke Hesus tende abo pa kant'é. Ban mi semper sela, lo mi tende mi bo. tin. Victoria. Mi Salbador. El a stima mi. Oh, mi ruman, kant'é ku konvikshon. Ma entregá na Hesus. Victoria. Nos tur ta ban ripití un bes mas e koro kantando. Laga mi wak bo mannan. Victoria. Victoria den mi Hesus, Mi mi Salbador. Salbador pa El a semper. stima El a mi. stima mi promé Ku mi ku mi a. a konosé. Ma Ma entregá entregá mi bida na na Hesus. Hesus mi guia. Victoria. Victoria den Pues hoben i rumannan keda kòrda ku nos tin viktoria semper bai den Hesus. Pasobra promé ku nos a nase ya el a skohe pa stima nos. Anto ta esei e motibu dikon nos ta entregá nos bida na dje, anto nos ta gradisé pa e viktoria ku el a duna nos. Awor, Señor a duna nos viktoria, anto p'esei nos tin ku keda ku e mente fihá ku e viktoria ku mi tin aki no ta solamente riba e tera aki, pero ta pa mi por yega Kanaan selestial. Anto nos ta ban bis'é, Shelu mi ta bai den nòmber di Hesus. Mi ta kere un algun di nos hóbennan konosé e kantika aki, tabata nos kantika tema di siman di hóben di aña pasá. Pues si bo sabi nos ta invitá bo pa kanta huntu ku nos. Anto si bo no sabi a familiarisá kuné awenochi, pa nos tur por kanta ku shelu nos ta bai den nòmber di Hesus. A misia nos tur. Den e mundu mi ta skohí, paso mi ta yu di Dios, bida o fiernu, kua e lo ta, esei ta ami ta determiná. Aunke tentashon i miedu bin. Aunke tentashon i miedu bin. Bo keda kòrda ku den Kristu bo ta ganá. Sa ku den Kristu mi ta Ban hasié nos ganá. tur. P'esei. Bai mi ta bai serka Hesus. Esun ku a muri na e krus. Esun ku a muri pa mi n'e krus. Bai mi ta bai serka Hesus. Un hoben viktorioso, poderoso mi ta den nòmber di Hesus. E ta fásil, pues nos ta ban ripití e kompleto un bes mas. Kant'é huntu ku nos. Den e mundu mi ta un skohí. Den e mundu mi ta un skohí. Paso mi ta. Paso mi ta. Yu di Dios bida fiernu. Bo kua bo ta skohe mi ruman. Kua e lo ta, esei ta ami ta determiná. Aunke tentashon i miedu bin. Aunke tentashon i miedu bin. Nos tin ku guarda ku den Kristu nos ta ganá. Mi sa ku den Kristu mi ta ganá. P'esei. Bai mi ta bai serka Hesus. Esun ku a muri na e krus. Esun ku a muri pa mi den krus. Bai mi ta bai serka Hesus. Un hoben viktorioso, poderoso mi ta den nòmber di Hesus. Nos ta bai mi se. Shelu mi ke bai pa mi kontr'é aya, ya me danki pa duna mi salbashon, su manda moral lo mi wak komo un prueba di su amor, goso eterno di esaki no tin fin, paso mi ta na kas. Pa mi ser un bes mas. Shelu mi ke bai pa mi kontr'é aya, ya me danki pa duna mi salbashon, su manda moral lo mi wak komo un prueba di su Bon nochi bon nochi rumannan. No mi kere mas ku un tiki mensahe. Si. Bon nochi bon nochi rumannan. Felis sabat. Mi ke pa boso wak den banda of bou di bosan stulnan si bosan ta haña un par di letter. Anto si bo mira un letter bin kuné dilanti. Bin kuné. Aki banda wak kaba, bou nan stul. Si, bin kuné dilanti. Bin kuné, bin kuné, si, bin kuné numa. Bin kuné, aha, bira, bira, bira pa nan wak. Si, mi ke pa bosan bai wak kiko e ta bai forma. Bosan tin ku ferm'é. Mi ta yuda bosan. Bosan so form'é. Tin mas lèter. Aya banda mi ta mira un. Si, aha. Bai para aya banda ku nan. Si, bi, mami, bi. Bai yuda nan form'é. Sí, bo sa form'é? Aha, asina ki mi ker a duna bosa un bon bini. Yes, bosa un bon bini. Danki. Bon nochi rumannan, un felis sabat na kada un presente. Mi kier a pidi rumannan ku nos por bai parti den grupo pa nos bai den e parti di orashon. Nos por traha grupo di kuater òf di sinku, anto pa asina nos por bai den orashon. Ba rumannan, un tiki lié, sino e ora ta bai. E orashon, nos ta bai hasi orashon pa gradisimentu, pa famia i pa e personanan, e hóbennan ku e personanan ku a bin dilanti ayera nochi. Nos por a lanta para pa nos orashon final. Nos ta resa. Tata Santu, Tata di amor, Señor Dios, awe nochi nos ta den bo kas santu, Señor, pa alabá bo i glorifiká bo santu nòmber, Señor. Señor Dios, na promé lugá nos ta gradisí bo pa bo Yu ku a muri na krus pa nos, Señor, pa asina, Señor, nos por haña pordon di nos pikánan, Señor. Nos ta gradisí bo, Tata, pa e Sabat santu ku bo a laga atras, Señor, pa asina nos por sosegá di tur Loke ku nos ta hasi durante dje otro dianan, Señor. Señor Dios, danki pa famia, danki pa mama, danki pa tata, danki pa e yunan, Señor. Señor, yuda nos pa nos por sa kon nos ta guia un na otro, Señor. Señor Dios, tambe awe nochi, Señor, nos ta pidi Bo pa e hóbennan ku tin e programashon den bo man, Señor. Duna nan Spiritu Santu djariba, Señor, pa asina, Señor, nan por sigui den e obra, Señor, i pa nan por ta kontentu ku e resultadonan ku nan mira atraves di Bo, Señor. Tambe nos ta pidi Bo pa kada hóben i persona ku a hala dilanti ayera nochi, Señor, ku ta skohe pa konosé Bo mas mihó, Señor, i entregá nan bida na Bo, Señor. Danki, Tata. Danki pa tur kos, Señor. Nos ta nos no ta kansa di gradisí Bo, Señor, pa Bo miserikòrdia, Bo amor. Danki, Señor. Tur esaki nos ta pidi Bo huntu ku pordon di nos pikánan den e dushi poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos a yega na e momento ku nos a bai partisipá. Nos ta kòrda ki nos mester hasi pa awe? Pa nos por haña un regalo? Sí, bisam. Nos mester a bisti òf bini ku algu ku nos ta identifiká nos mes kuné. Mi kier a pidi dilanti esnan ku a pensa i a hasi esaki, ku nan por bini dilanti. Esnan ku a bini ku algu ku nan ta identifiká nan mes kuné. Danki hermana. Eso. Ok. Ok. Mi ta laga nos bisa. Ok. Ku kiko nos ta identifiká nos mes kuné? Bonochi. Si bo mira mi den mi trabou, mi tin cuida mi orea bon. Den mi ora liber, un buki cu un plato. Bonochi. Ami ta identifiká mi mes como gueré di erashon, i sei mi ta, den nòmber di Hesus. Ami trabou housekeeping. E gusta ponga bala. Sí. Bonochi, ami ta identifica mi mes como Doño di Winas Arepita, pasobra mi ta bende arepita. Na mi wak bo smile. So ami ta drecha e djentenan i limpia e djentenan pa boso keda smile den Hesus. Ami ku mi paña ku mi hanskun pasobra mi ta limpia ofisina. Mi ta identifiká mi mes komo un dunadó di fiansa na banko. Bosan por pasa se camino. Hopi importante pidi. Mi tin seis regalo ke men di rumannan tin ku yuda mi skohe kua ta esnan ku ta bini regalo. Guerrera. Nos ta bati man. Nos tin ocho i seis total. Wegi bala. Ok, e único ku a saka foto es un fiansa ke mende e taña promé. Ok, mi falta sinku mas. E batimento di man no tabata ta hopi diferente pa mi por saka afó. Ke meni nos ta bai atrobe, mas duru of mas poko poko? Ok, ok. Ma kabi tende ku tin regalo pa tur? Ke meni, ok, nos tin mag di bai ku e regalo. Ok. Danki pa participa. Mi ta trece hermananan su regalo pa hermananan. Bon, danki. Bon nochi. Nos ta drenta den nos seccion di Nice, nice. Mas miyo ke otro anochi nan mas ku mi mira e mannan di hashtag, pero ora nos kaba nos ta wak. Ora mi ta bai evalua atrobe. Bon, ken por bisa mi kiko pa e ta nifiká e para e palabra real talk? Bo tende di real talk. Ki bo ta pensa riba dje? Ken bo Hende? Sin filter? Papia kla? Sinsero? Nice. Ok, mi a gusta e kontestanan. Ok, e ta bisa ku bo tabata sa ku real talk ta nifiká un kombersashon onesto, mi nada kuenta di gañamentu, Un kòmbersashon habrí i serio di temanan importante pa bo òf un par di tema difísil. Bon, bo tabata sa ku Real Talk ta enfatisá di ta algu berdadero i direkto den komunikashon? Kimen ta algu di papia e bèrdat so. Nada kuenti gaña, hunga ròl, bira bira bira, nò. Bo tabata sa ku tin bia Real Talk por enserá tambe atendé òf papia tópikonan ku ta hopi inkomodo pa bo. Pasobra di mes bo mester ta sinsero, pero eigenlik bo no ke ta sinsero pasobra por ta bagaña un kos den promé nai, pero si bo ke ta real, bo tin ku bisa e bèrdat. Awor Hesus, den su ministerio ora tabata riba e mundu akí, no tabata bira rònt pa bisa e hendenan nada. Hesus tabata papia ril ke hendenan, bisa nan e kosnan dirèkt. E tabata bira, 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 Ai no, un ta nada, ta hende bo ta. Dios ta komprondé. No, piká ta piká, ta yama tur kos na su nòmber. Pues nos tambe tin ku hasi esei. Awor nos ta bai tin mester di nos telefònnan, pasobra e momento di hashtag a yega. Bon, awe bo ta bai saka potrèt ku un persona, kende nos tin ku lanta kana. Kòrda mi ta wak e statusnan. Ayer mi a mira hopi status masha bunita. Nos a bai saka potret di un persona ku ta bisti mesun koló ku bo. Bon? Bo saka potret, un selfie di un persona ku ta bisti ku mesun koló ku bo. Bo ta post e riba bo statusnan na Instagram si bo ke, Facebook, Snapchat, app manera ami ta hasi. Anto bou di dje bo ta skibi hashtag realtalk Anto hashtag e koló ku bo ta bisti, bo san ta bisti. Ke men si bo bai saka potret ku un persona ku ta na blou bo san dos ta bisti, na bo potret na bo e komentario bo ta skibi hashtag realtalk. Hashtag blou pasobra bo san ta bisti na blou. E ta komprendibel? Yes. Ok, ami ta bai kuminsá. So mi ta mi ta bai saka potret. Kua koló mi ta bisti kòrda ki mi? Bo san tin mag tin lanta kana saka potret ku un hende ku ta bisti mesun koló ku bo. Ok, amo a saka potret ku mi persona, nan a skibi hashtag real talk, real talk anto hashtag korakima. Ok, di mi ta di post, esnan ku tin mi na status. Ora mi ta wak si tin mas hende bisti na kòrá aki, ma pa mi saka potret ku nan, pasobra mi ta gusta yena mi status. Ah, ta mi ta mira un señora bisti na kòrá, e tin un tiki blanku, mi nom, mi nomber ku ta identifiká mi es tambe tin. Na mi wak, na mi wak. Yeah, nice. Ami tin dos, ami tin dos. Hashtag real talk. Ora mi ta wak e statusnan di hendenan ku mi konosé ku mi tin nan number. Hashtag Kora Kima. Ok. Na mi mira e man di e personanan ku a hasi esaki. Na mi wak man. Ok, nice. Esei na mi tin. Ok, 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 ok. Nechi. Bon. Mi ke kòrda boso tambe riba nos QR code. Awor, nos tin un tiki difikultat ku e QR code ei. No ku e QR code no ta traha, e ta traha. Pero ta parse ku boso tin miedu di scan-e, miedu di hasi pregunta. Kòrda, pastor ta warda e preguntanan pasobra pastor ta kla i habrí pa papia ril ku boso pa kontestá bosan preguntanan. Pues tur persona ku tin pregunta, e no mester mester ta di e predikashinan. Si bo tin kualke pregunta den bo mente, kualke duda den bo mente ku bo tabatin hopi añanan atras, Ku por ta no ta trata di e temanan di pastor, tambe bo por hasi nan i pastor lo kontestá bo preguntanan. Pues, atrobe, scan ku bo telefòn, bo ta haña un link, den dje bo por skibi bo preguntanan, anto manda esaki pa pastor pa haña esakinan, anto djasabra pastor lo bai kontestá esakinan. Si bo no por bin djasabra no ta problema, Tine riba streaming bo por wak semper bai ku lo bo haña bo kontestanan. Esnan ku no por skene, patras bo por tuma un papel serka nos ushernan, skibi bo pregunta, tin un box patras, anto pastor ta haña esakinan tambe pa e por kontestá. Bon, e ta komprendibel? Bon, kualke pregunta ku bo tin kòrda hasi esaki. Bon, n'e momentonan aki, boso anda prepará boso dedenan pa mi por fabor. Ba wak. Danki pa participa den nos seccion di. Bosan sa mi ta un juffrouw di school no. Mi ta duna bosan un vier punt vier. Si. Ba atrobe, ba atrobe. Ban pa e e e zes, zeven, negen, nai. Bon? Oké. Danki pa partisipá den nos sekshon di Martin ku sa haña Master. Bon nochi ruman, felis sabat. this line that's been drawn through the ages. On this line stands an old rugged cross. On the cross, a battle is raging for the gain of men's souls or its loss. On one side march the forces of evil, all the demons and all the devils of hell. On the other, the angels of glory, and they meet on Golgotha's hill. The earth shakes with the force of this conflict, and the sun, it refuses to shine. For there hangs God's Son in the balance, and then through the darkness he cries, "It is finished, the battle is over. It is finished, there'll be no more war. It is finished, the end of the conflict. It is finished, and Jesus is Lord." Yet in my heart, a battle was still raging. Not all prisoners of war had come home, but these were battlefields of my own making. You see, I didn't know that the war had been won. Oh, but then I heard that the King of the ages, that he had fought all my battles just for me, and victory was mine for the claiming. And now I praise his name. I'm free. It is finished. The battle is over. It is finished. There'll be no more war. It is finished. The end of my conflict. It is finished, and Jesus sombra tapa bo kaminda i lus ta leu den skuridat. Ora bosnan bisa, Bo a pèrdè bo lugá. Dios ta yama bo ku grasia i amor. Den kamindanan deskonosí, den tempunan difísil, E lo kana banda di bo ku amor i pasenshi. Ningun pregunta lo bai sin kontesta. Ningun alma ta hopi kansá i frágil. Su brasanan ta habrí fuerte i serka pa kita bo dudanan i pa kalma bo temor. Si bo pèrdè riba kaminda, pasa nan den kaminda skur i enkontrá bo mes den situashonnan difísil, E lo ta bo lus i E lo ta bo solushon. Kisas bo no ni sa kua kaminda bo kue, ni kon pa kuminsá e orashon. No preokupá, bo no mester di filter ni niun máskara pa papia òf pa aserká Dios. Dios no ta solamente mustra bo e kaminda, E ta karga bo, E lo ta ku bo den kada buelta, den legria i tambe den dolor. E ta kana ku bo bes tras bes, i awoki E ta ku bo un biaha mas. Ban kue ruta pa kas. No ta importá kon leu bo ta, i no ta importá kon pèrdí bo ta sinti bo. E ku a krea bo sa bo nòmber, i e lo trasé bo bèk. Ku brasanan habrí i pará na e porta, e lo risibí bo ku amor na abundansia. I asina duna bo tur bo kontestanan pa tur bo preguntanan, dudanan i pa kualke ostákulo ku bo lo pasa den, Dios lo ta e promé yamada. Pues, no tin bèrgwensa di bini bèk, pasobra aki ta bo lugar. Amèn. Bunita poesia of no? Awor mi ta invita cada un pa nos por lanta para asina nos por canta nos cantica tema. Nos tur huntu no tin ningun otro speransa. No tin ningun otro speransa. Si e mundu ta biba leu di Dios. No tin ni speransa di amor ni di pas. Ora odio laga marka fatal. No tin niun speransa di bida pa e hende ku no ta stima Dios. No tin esperansa di un mundu di pas si e hende laga Dios na Esperansa ta bida. Esperansa ta Hesus, no tin otro kaminda. Esperansa ta Hesus, e ta e lus ku ta bria. Esperansa ta Hesus, siguransa di salbashon. ta speransa eterno. Hesus ta speransa eterno. Hesus a sali vensedor. Hesus tin speransa pa tur ku busk'é, pa un mundu ku ta falta Mi ke amor. tende bo sa, speransa ta Hesus. Esperanza ta Hesus, nos tur. Esperanza ta Hesus, no tin otro caminda. Esperanza ta Hesus, e ta e luz cu ta briya. Esperanza ta Hesus, siguransa di salvacion. Pa un mundo cu no tin solucion. Esperanza ta Hesus. Esperanza ta Hesus. Esperanza ta Hesus. Hesus semper ta esperansa, nos por sinta. Nos ta kla pa presentá nos orador, anto pa nos por sa un tiki mas di dje awenochi. Pero pa nos por keda kòrda kiko ta importante pa nos hasi. Ripití, tòg? Na skol ki jefrou ta hasi keda? Ripití, ripití den e muchanan su kabes. Kemey nos ta ban repasá, ban wak kuantu rumannan ta kòrda. Nos orador ta di. E ta biba na. Su koló preferí ta. Su e ta. E ta. E tin. Su kuminda preferí ta. Ke ta? Su idiomanan ke ta papia ta. Hulandes, spañó, ingles, papiamentu. El a nase dia di? Ah, nos a here di Druip. El a nase och, el a nase dia? Anto su nomber mes mes ta? Nigerinho Lake. Ok, no nos ta ban wak kiko mas nos por sa di nos orador. Nos ta sigui awenochi djis un tiki mas di pastor. Prome pregunta, Mucha di kua bario nos pastor ta? A. Montaña B. Santa Maria C. Lelienberg D. Westpunt. Nos ta kòrda ku nos ta isa man kon nos ta skohe? Esnan ku ta A, Montaña, si bo ta kere ta di Montaña, esnan ta kere B, Santa Maria, ok, dos man, tres man, C, Lelienberg, hopi man, D, Westpunt, ok, bosan ta kere ora ku e kontesta ta C. Ok bon, e kontesta korekto ta? C. Hopi bon, Lelienberg. Komo san bo sa? Bo sabi puntra pastor? Kua ta pastor su hobbynan? Ok, A. Lesa, biaha, kome. B. Resa, biaha, kome. C. Resa, lesa, biaha, kome. No, e mannan. A. Ken ta pensa ku ta A? Niun hende no ta pensa ku ta A. Ken ta pensa ta B? Resa, biaha, kome. Niun hende ta pensa, oy! C. Resa, lesa, biaha, kome. Ah, bastante kere pastor ta gusta resa, bon. E kontesta korekto ta A. Lesa, biaha, kome. Esei ta hobbynan di pastor. Siguiente. Pastor ta soltero, komprometé òf kasá? Si bo ta pensa ku ta A, bo ta hisa man. Komprometé. Si bo ta pensa ku ta B, kasá, sa man. Si bo ta pensa ku ta C, soltero. Si bo ta pensa ku ta D, complicated. Di nobo, di nobo. Enton dje duidelijk ei. E ta entre kua di nan? Kua bo ta pensa? C. Bosan ta kere ku ta D? D. Bon, ban di nobo. Esnan ku ta pensa ku ta A, komprometé? No. Ok, bon. B, kasá. Dos, tres, sinku man. Ok. C, soltero. Ok, tin un par di man ei. Anto letter D. Bo sa no ta serio. E kontesta korekto ta C, pastor ta soltero. Awor, si bo ke sa un tiki mas di pastor, bo tin ku bin maña. So maña tardi bo por hasi pastor preguntanan. Anto si bo ke papia kuné unu unu, si bo tambe ta soltero si. Si bo tambe ta soltero, bin anochi, tori bo ta kòmbersá ku pastor. Bon. Danki pa partisipá na e momentunan aki ku nos. Laga nos pone nos atenshon Pastor Naigernio Lake, mihó konosí komo Pablo. E biaha ki mi ta ta sa si sali of keda patras aya. Ora mi bisa bo ku e preguntanan ta hasi mi diki nervioso i kompliká. Bo kier a kere mi, pero bueno. Buenas noches a todos. Awesome, thank you. Buenas noches a todos. Bo a bisa esun bani bo algo adishonal awenochi kual ta Felis Sabat? Wak esun bani bo i deseyele Felis Sabat di Señor. Mi ta kontento di wak bo den e kas di Dios. Awenochi nos ta selebrando no solamente un anochi mas pero tambe e Sabat di Señor. I nos ta sumamente agradecido na Dios pa bo presencia, bo acto di presencia den e lugar aki. Pasobra awe nochi ta bai ta maraviyoso i special un bia mas. Rumannan, nos a yega na e ultimo anochi. E, e ta bittersweet, e ta sentimento mixto, pasobra nos lo tabata kier a sigui keda permanece akinan, pero Esaki ta nos ultimo anochi. Mañan nos ta parti meinta. Manera mi ta kere ya lo a wòrdu menshoná òf eventualmente lo wòrdu komuniká. Dus práktikamente awe ta e ultimo anochi. Ta nifiká ku si awe nochi bo a bini, bo ta den. Awe nochi bo a bini, bo a tuma e mihor desishon paso despues di awe no tin mas pa loke ta trata anochi. Ya mañan ta meinta, ta un otro storia. Nos ta bai menshoná mas esei un bes aki òf mas lat, pero awe nochi ta nos ultimo anochi. I mi kier a djis tuma e tempo na komienso di e anochi aki pa gradisí e staf ku a traha tras di e evento aki. Kuantu di nos por bisa un amen fuerte pa e lidernan, e lider hubenil, Ruman Wiley, henter su staf? Òf un aplauso pa nan. Mi ta kere ta apropiá awenochi rekonosé nan liderazgo, afirmá nan pa loke nan a hasi. Mi a sinti ku e evento aki ta sumamente bon organisá. Tur detayes tabata poní bon den su lugar, tur detayes tabata bon organisá, dus nos ta sumamente kontento pa e oportunidat. Pa esnan ku no sa, e evento aki tabata den e proseso ya pa sinku aña. Tabata sinku aña pasá ku mi mester a bini, pero Covid a drenta, nos mester a kanselá e evento, nos a keda buska fecha for e dia ei, pero finalmente esaki tabata e siman ku Dios a pone den su agenda pa nos por ta akinan. Ayera, kontra mi boluntat, un grupo di hóben, staf, etcetera, etcetera, hermana Narushka a hiba mi trùk di pan. M'a bisa nan no hiba mi. Pero nan a fòrsá mi, bo mes sa, peer pressure i tur esei no ta real, rumannan. Nan ta keda wega, peer pressure ta real. I nos a bai. I nos a pasa un rato ameno, nos a come, ami no a come, ma djis tuma algu bebe, trankil asina. I un di nan a hasi mi e pregunta ku mi mester klarifiká awenochi. I nan a puntra mi, Pastor, kua ta bo nòmber eigenlik? Um, i pues nan a skuch'ele tambe durante e presentashonnan ku hermana Claire ta hasi etcetera. Um, pero kua ta e historia tras di dje? Pasobra nan ta mira Niger, Niño, e ta un kombinashon un tiki, bai yama e manera e ta, un tiki straño, un tiki rar, bèrdat? Um, laga mi kuminsá na bisa numero uno ku mi nòmber no ta Pablo. Dus e nòmber ku bo ta mira aki nan, by the way, bo sa mira mi Facebook ku mi Instagram, I wanna stay in touch with you guys, so kumesa like, share, follow, etcetera. Pero mi nòmber no ta en realidad, en realidad Pablo, e ta mi nòmber di kariño. Den un otro palabra, e no ta parece den mi paspoort. Pero niun hende no conoce mi pa e otro nomber, casi niun. Tur conoce mi na nomber, na e nomber Pablo. Pero mi nomber real ta Niger Niño, esei ta e nomber cu bo ta bay mira den mi paspoort. Y e nomber ey ta un nomber interesante. Yo no sé qué estaba pasando en la cabeza de mi madre. Pero mi mama tabata kier ta creativo y el a bisa dia mi a nace, de paso mi ta e unico yu homber no, mi tin tres otro ruman muher, el a bisa cu e ta bay haci e nomber di su unico yu homber un nomber compuesto, componi pa varios nomber. Numero uno e ta bay cuminsa pa e prome dos letternan, NI. Y el a worde inspira, parce, pa e nomber di mi tata. Of manera nan sa yama mi tata, Nido. Dus e dia e tabata tuma e NI di Nido. Y despues el a cuminsa pensa, ok, kiko otro nomber mi por manera match? Bo sa, e ta realmente, mi no sa kiko a pasa mi mama. Pero el a bisa, bo sa kiko, mi tin ku agrega un otro nomber, como por keda djis Nido, mi tin ku agrega un tiki mas. Este, e di, ok, mi ta bai agrega GER di su nomber, Germain. Si e nomber di mi mama ta. So e di, mi ta bai tuma NI di mi, di mi, di mi tata den mi kaso, GER di mi mama, Niger. Pero falta algo. By the way, nos ta mamey di hoben akinan, e no ta nigger, e ta Niger. Bien, tamo claro. No ta nigger, ta Niger. Pero di ok, muy bien, e ta e unico baron, e ta e unico yu homber, dus laga nos agrega niño. After all, mi ta gradiciel ke el a usa esun spañó y no ingles of otro idioma. Bo ta imagina Niger boy? Lo ta un tiki. Oh, ya mano. So, mi mama a tuma e decision ei, Nai di mi tata Nido, Jer di Jermaine y Niño porque era varón. Nai, Jer, Niño. Never forget it, right? No lubida cu esey ta mi nomber, pero si bo yama mi Pablo, lo mi ta super feliz. Aha. Mi di tuma djis un minuut pasobra mi ke bay na predicacion. Pablo, mi primo a haci e cos ey cu mi. Mi di menciona su nomber pasobra e primo mi ta stim'el, enton por ta e por wak e live. Pablo pica piedra? Bosan sa cu mi ta tweeling, no? Bosan sa cu mi ruman moe yama? Vilma. Vilma y Pablo. Bosan conoce Flintstones? Lo dejo hasta ahí. Lo dejo hasta ahí. Sigui toca pasobra nos ta bay pa nos declaracion di fe, nos declaracion di compromiso awe nochi. Awe nochi nos tin un declaracion di compromiso. E loke por ta, e loke por bira. Bo no ta einan kisas awe ainda. Bo no ta kisas sinti ku bo ta kaminda Dios kier hiba bo. Pero e deklarashon aki ta un deklarashon ku bo por hasi den e nòmber di Hesus. Un deklarashon di fe, un deklarashon di konfiansa, un deklarashon ku ta bisa, Apesar ku mi no ta sinti, apesar ku mi no ta mira, mi ta kere den e Palabra di Dios. Dus mi ta bai deklará esaki. Ku seguridat ku Dios ta kinan presente i esaki ta bira mi realidat, mi presente, no mi futuro nesesariamente ku ta falta dia, falta tempu. No, no, awe mes Dios por hasiel un realidat. Dus mi ke invitá bo pa huntu nos deklará loke ta nos deklarashon di fe. Nos a nos a bis'el djaranson, nos a bis'el djaweps ayera i nos ta bis'el awe djabierna. Bo ta kla p'e? Nos deklarashon di kompromiso. Despues di tres, uno, dos, tres. Awe, mi ta disidí pa skucha e bos di Dios riba e zonido di mundu. Mi no ta un eror. Mi no ta mi so. Mi no ta kreá pa fet, sino pa impaktá. Mi ta aseptá ku Dios. ta stima mi manera mi ta. Alabes e ta yama mi pa ta mas di loke awe mi ta. Mi ta skohe e bèrdat riba preshon, fe riba miedo, propósito riba konfushon. Ounke mi kai, mi lo lanta. Ounke mi duda, mi lo konfia. Ounke mundu rechasá mi, den Hesus mi ta kiko? Aseptá. Bisel un bias, un bia mas, mi ta kiko? Aseptá. Mi ta yamá, pordoná, i mi ta apartá pa algo grandi i spesial. I e mihó ainda ta na kaminda. Wak esun mani bo i bisel, Let's have some real talk. Let's have some real talk. Mi ke invitá bo pa bo kabes. Bo wowonan será. Nos ta papiando ku Dios. Maravioso Tata, awor aki tur bos ta silensiá. Awor aki e mente ta konsentrá ariba Bo Palabra i solamente Bo Palabra. Aki den tin un hóben, tin un adulto ku no por bai manera el a bini. Aki den tin un persona ku ta sinti bashí, ku ta sinti ku ya tur kos a kaba p'e. Pero awenochi, Señor, den e nòmber di Hesus, mi ker yama bo i invitá bo pa bo lant'El di nobo, pa bo dun'El bèk su nòmber, su berdadero identidat. I ku kada un di nos, Señor, despues di tabata akinana, por bisa, Tabata bon di ta den e presensia di Jehová. Danki pa esnan ku ta konektá via e live streaming. Toka nan te kaminda ku nan ta. Bo sa ku nan tambe tin mester di bo. Bo sa tambe ku nan ta sinti dolor. I awe nos mester di un intervenshon di Dios. Esaki ta nos orashon. Esaki ta nos petishon. Den e nòmber di Kristu Hesus. Iglesia ta bisa amèn i amèn. Famia awenochi mi kier papia ku bo riba un otro pregunta profundo i personal. De hecho tur ser humano ta hasi nan mes e pregunta aki un bia òf den un momento mihor bisa di nan bida. Tin por lo ménos tres pregunta ku ta kompañá nos atraves di nos bida. Sea bo ta kristian òf nò, sea bo ta baidó di misa òf nò, pero nan ta pregunta ku nos tur ta hasi un bia. Pasobra nan ta pregunta ku ta dil ku nos identidat. Nan ta pregunta ku ta dil ku nos esensia. E promé di e preguntanan aki ta di unda m'a bin. Wak tur ser tur ser humano na un momento a hasi nan mes e pregunta aki, Mi kier sa kua ta mi origen. Mi kier sa kon mi a yega akinan. Mi kier sa di unda m'a bin. I tin algun hoben ta hasi e pregunta aki mas ku un otro kisas. Pasobra hopi bia el a wòrdu bisá ku e ta un aksidente, ku e no mester tabata kinanan, ku nan ku ku su mayornan a bandon'ele. Tin un algun di nos sintá den e iglesia aki, pero ku ta luchando ku e pregunta pasobra e ta gelinkt den bo kaso ku un trauma di bo nies. Di unda m'a bini? Kua ta mi orígen? E ta un di e preguntanan di mas profundo ku den e momento di un momento di nos bida hende ta hasi. I ora bo a kaba di hasi bo mes e pregunta di unda bo ta bin, bo ker sa unda bo ta bai. Bo ker sa kua ta e ruta di bo bida. Bo ke sa dikon bo ta eigenlik na bida. Pasobra despues di tantu sirkumstansia ku bo a pasa aden, despues di tantu dolor ku aktualmente bo ta pasando aden, bo ker sa kua ta e sentido di henter e kos aki. Bo ke sa kua ta e rason pa biba. Bo ke sa kua ta e propósito di bo eksistensia. I ta p'esei mi a bisa bo ku asta den iglesia bo ta bai haña hòmber i muhernan, bo ta bai haña hóbennan di iglesia ku pensamentunan di suisidio. Pasobra nan ta luchando ku e pregunta ei. Pasobra nan no a kabi prosesá e pensamentu. E informashon unda mi ta bai. Awor kisas esun mas krusial di e tresnan ku ta kompañá bo den mas di un etapa di bo bida ta e pregunta di e sermon di awenochi, Di bèrdat, ken mi ta? Dus, dus uno ta di unda mi ta bini. Mi kier sa mi orígen. Mi kier sa dikon mi ta kinan. Mi kier sa, mi kier sa kiko tresé mi te aki. E di dos ta, mi kier sa unda mi ta bai. Mi kier sa mi destino. Mi kier sa kua ta e plan, e ruta mapped out for me. Pero despues bo ta yega na e pregunta aki, ku ta deal ku bo esensia, ku ta deal ku loke ta sentral pa bo, Ken mi ta realmente? Wak, rumannan, bo por aparentá diferente kos den e bida aki. Kisas bo por aparentá di ta un persona sigur di su mes. Kisas bo por aparentá di ta un persona konsagrá i spiritual. Kisas bo por aparentá di ta un persona fuerte i balente, pero tin momentonan, m'a bisa, tin momentonan den bida ku bo ta yega na wak bo mes den spil, ku bo ta drumi riba kama anochi i bo ta lucha ku e pregunta, e deseo di kier sa ken realmente bo ta. Pasobra algun di nos a lanta den un ambiente, i kisas algun di nos ta den un ambiente, kaminda ku hende a pone nòmber pa bo. Nan a pone un name tag pa bo. Bo ta den un ambiente kaminda hende a a a kategorisá bo di un forma. Uno, nan ta bisa bo, esun ku nunka por tuma un desishon. Esun ku kada desishon ke tuma ta malo. Esun ku kada kos ku e hasi ta inkorekto. Nan a name tag bo. Bo ta den un ambiente kisas kaminda nan ta bisa bo esun ku nunka ta kambia. E ta proponé pa kuminsá diferente. E ta proponé pa hasi kosnan mihor. E ta proponé pa por kambia su bida. De paso, tin algun ku ta pensando riba esei awenochi. Mi tabata den e enkuentro spiritual hubenil aki i mi kier kambia mi bida, pero ta yega e bos ei di un persona den bo bida ku ta bisa bo ku mihor bo no hasié, pasobra nunka bo ta kambia, nunka bo ta bai logra, semper bo ta bai sigui kometé eror. Tin personanan ku a duna bo un nòmber ku a bisa bo ku bo ta esun manera bo tata i bo historia ku bo tata no ta e mihor. Tin un ku ta bisa bo, bo ta manera bo mama i bo relashon ku bo mama no ta e mihor, dus e ta hasi dolor. I mi sa. Wak, den e lugar aki nos no ta bai manera mi a bin ta bisa bo, do alsof e no ta bo realidat. Den e lugar aki nos no ta bai hasi manera esei no ta loke ta pasando ku bo. Pero algun hende a yama bo na e nòmber di bo tata, algun hende a yama bo na e nòmber di bo mama, pero e relashon ku e ser ei no ta e mihor, dus pa bo e ta hasi dolor. I bo no a kabi deal ku esei. Algun a yama bo nòmber i bisa bo ku bo ta esun ku ta daña tur kos. Den e famia ki ta bo a dañ'é. Den e relashonnan ki ta bo ta e kousa di e problemanan. Abo ta e eror. Esun ku nunka ta sirbi pa nada. I bo sa e frasenan aki no ta djis palabra. Can I be can I be real tonight? E por ta real awenochi? E frasenan aki pa un persona no ta djis palabra. Tin bia nan a kuminsá krea bo identidat. Wak, paso no solamente un hende a bisa bo e for di chikito kisas, pero bo a kuminsá ripitiel na bo mes. Bo a kuminsá kere. Anto wak e frase aki, Ora bo ripití un mentira relashoná ku bo identidat vários bes, bo mes ta kuminsá kere ku esei ta bo bèrdat. Ora bo a skucha tantu bia ku bo ta e eror di e famia, ku bo ta e frakaso, ku bo no ta sirbi, ku nunka lo bo no logra, ku nunka bo por lanta bek, ku ey, tuma un desishon pa Hesus ta lo pior ku bo por hasi pasobra bo no ta bai kambia. Ora bo tende tantu bia e frasenan ey, bo ta kuminsá ripití e e mentira ey den bo mente i bo ta kuminsá yega na e punto ku bo ta bisa, That's who I am. Asey, esey mi ta. Esey ta mi identidat. Pues awenochi, skucha mi bon mi plan di awenochi. Mi kier konfrontá e pregunta aki ku bo, pero ku e Beibel. Mi kier konfrontá e e e e dilema aki ku bo. Awenochi, Dios kier, laga mi bisa bo loke Dios kier awenochi. Dios kier kibra e siklo di mentira ku bo a bisa bo mes. Awe nochi Dios kier kibra e name tag ku hende a duna bo ku no ta bo berdadero identidat. I e personahe di awe nochi ku ta bai ilustrá perfektamente loke Dios kier siña bo ta un hòmber ku yama Jakòb. Laga mi konta bo di Jakòb. For di hóben, Jakòb tabata konosí komo esun ku ta gaña. Esun ku semper tin astusia, strategia, pa logra loke e kier. E ta esun ku ta trata di haña sa, haña su kier, mihó bisá, atraves di gañamentu. Por ta bo konosé su historia. El a gaña hasta su ruman Isau. Ta p'esei semper el a biba huyendo, huyendo di su famia, huyendo di su pasado, huyendo di su mes. Pero a yega un anochi, Beibel ta bisa, kaminda ku esaki tabata bai bira e anochi mas importante den e bida di Jakòb. E tabata di bai topa ku su ruman, despues ku de paso hopi tempu a pasa, i su ruman Isau a primiti di mat'é. Por lo tanto, bo por imaginá, bin ku mi den e sena, bo por imaginá ku pa Jakòb topa su ruman tabata un issue. El a krea sierto ansiedat, el a krea sierto espektativa, sierto nerviosismo. Dikon? Pasobra e ta bai topa ku su ruman ku tin deseo pa mat'é i a primintí ku e lo hasié. I pues Jakòb tin miedu. Asina ta ku e ta krusa un riu ku su famia i e ta laga nan na un otro banda i e ta keda su so. Kòrda esaki pasobra e bira importante pa e lès número uno. Jakòb ta keda na un banda di e riu i su famia na e otro banda i Jakòb ta su so. Beibel ta bisa ku e anochi ei ta paresé un hòmber misterioso. I Jakòb ta kuminsá lucha ku e hòmber aki. Jakòb ta kuminsá bringa ku e ser aki. Nan ta lucha henter anochi. Wak, gòlpi, forsa, i tur esaki den un silensio. Dikon? Pasobra e hòmber misterioso aki no ta bisa Jakòb nada te ora ku e mainta tabata bai habri. I e hòmber aki ta bisa Jakòb den Génesis kapítulo 32, versíkulo 26, Laga mi bai. Pasobra dia ta bai habri. Ma Jakòb a bisa, Lo mi no laga bo bai si bo no bendishoná mi. O hóbennan, na final di e lucha di henter anochi aki, Jakòb ta ekspresá su deseo di wòrdu bendishoná. Dikon? Pasobra Jakòb a yega den su bida na realisá den e momentu ei ku e no tabata djis bringando un hòmber, e tabata bringando pa su identidat. Jakòb a yega na e momentu ei di e lucha na bringa pa su identidat. Dikon? Pasobra e no kier a sigui biba ku e bashí interno ku e tabata biba kuné. Jakòb tabata bringando, pasobra ya e no tabata kier a sigui ku e nòmbernan ku el a wòrdu duná. Jakòb tabata bringando, pasobra ya e no tabata kier a sigui ku e e loke hende a bisa ku e ta. E no tabata kier a sigui wòrdu yamá e engañador. E no tabata kier a sigui wòrdu yamá esun ku tin astusia. E no tabata esun ku tabata kier a sigui wòrdu yamá esun ku tin strategia pa logra loke e kier. Pero ku e el a yega na e momento ku e tabata kier bèk su identidat. Pero el a yega na e punto aki. Caminda tin bia tambe nos ta yega. E kier su berdadero identidad. Ya e no kier worde defini pa pasado. Ya e no kier worde defini pa eror. Ya e no kier worde defini pa su mentiranan. Oh, Jacob tabata luchando pasobra e tabata kier pa Dios cambia algo di paden. Y e ora ey e pregunta ta bin, cu Dios ta haci Jacob? No pa simplemente haña informacion. Pasobra Dios ta Dios. E tin tur informashon. Pero Dios ta hasi Jakòb un pregunta pa inisiá transformashon. E pregunta tabata ta, Kon ta bo nòmber? E pregunta tabata ta, Kua ta bo identidat? Dios no ta hasi e pregunta aki pasobra e no tabatin kontesta, pero pasobra esaki tabata riba e bira e momento kumbre kaminda Jakòb ta kuminsá haña bèk su mes. Esaki ta e pregunta ku Dios no solamente ta hasi na Jakòb, pero e ta hasiendo na un hóben awenochi. No kiko bo ta hasiendo, no kiko bo ta bezig ta mustra pafor na hende, pero ken bo ta realmente. Kua ta bo nòmber? Pero awor e kos ta bin. Dios ta hasi Jakòb e pregunta ku lo inisiá su proseso di haña su mes bèk ora Jakòb tabata su so. ku Dios. Un hende ta bai komprendé kos aki un djis aki. Kòrda ku su famia keda na otro banda di e riu. Kòrda ku Jakòb ta su so. Kòrda ku Jakòb ya no tin einanan ningun distrakshon. Ku tin bami na bèrdat número uno di awenochi, hóbennan, tin bia búskeda di identidat no ta sosodé den grupo di hende, e ta sosodé e ora bo ta bo so ku Dios. Tin bia, skucha mi iglesia, Jakòb no a kuminsá su proseso di haña su mes den un fiesta. Jakòb no a kuminsá su proseso di haña su identidat den un girls night out, in his case, boys night night out. Jakòb no a kuminsá su proseso di haña sa ken e ta den sírkulo di amigo, pero e proseso a kuminsá Ora e tabata totalmente vulnerabel i su so den e presensia di Jehová. I durante e último anochinan aki, mi a evitá di bisa algun kos ku mi a reservá pa bisa awe nochi. Awe nochi mi tin ku bisa un hóben, Hóbennan, bo no mester ta den tur fiesta pa sa ken bo ta. Bo no mester pasa di grupo pa grupo pa haña un sierto nivel di balor. Bo no mester drumi ku un hende, wak pornografia, masturbá bo mes tur dia, konsumí droga henter dia i ta riba retnan sosial pa sinti komo un persona. E kosnan aki por duna plaser temporal, pero nunka nan ta konstruí berdadero identidat. Ora tur e kosnan ei kaba, loke ta keda ta un sentido di ta bashí paden. Loke ta keda ta un sentido di kulpa. Loke ta keda ta un sentido ku kiko mi a hasi ku mi bida. Por lo tanto, bèrdat número uno pa un hóben awenochi ta ku bo búskeda di identidat ta solamente den Kristu Hesus. Algun di nos ta buskando nos identidat in the wrong places. Algun di nos ta buskando balor na e wrong person. Algun di nos ta buskando identidat i apoyo den e sirkulonan inkorekto. Jakòb a kuminsá su proseso di identidat, su proseso di haña su mes bèk ora e tabata su so ku Dios. Bo tin ku komprendé awenochi, hóbennan i asta adultonan. Pasobra let's be real, esaki no ta pasa solamente ku hóben. E adulto tambe ta bai fiesta pa haña un sierto nivel i sentido di satisfakshon den e bida aki. E adulto tambe ta aseptá kualkier propuesta pa por sinti su mes balorá. Ma bin pa bisa un hende ku ta wòrdu yamá na su nòmber pa e hòmber ku yama Hesus, bo no ta bai haña bo identidat den grupo di hende. Bo ta bai hañ'el ora bo ta bo so ku Dios. Un hende ta komprende e mensahe awenochi? Bo no ta bai haña bo identidat ora bo ta so, bo ta simplemente buskando e tur kaminda de haber i por haber. No, no, no. Bo ta bai hañ'el ora bo ta so den e presensa, presensia di Jehová. Jakòb a deskribí su berdadero identidat ora tur kos eksterno a kai i lo interno a kuminsá traha. Wak e frase aki, Tin biaha Dios ta permití sierto porta sera den bida, pa asina e por papia ku bo sin interferensia di otronan. Hmm. Tin algun di nos a pèrdè relashonnan. Tin algun di nos a pèrdè trabounan. Tin algun di nos a pèrdè amistatnan. Tin algun di nos a pèrdè sierto opinion ku nos tabata tin den bista di hende. Mi ruman, no lamentá loke Dios a permití. Mi ruman, no kere ku Dios ta kastigando bo. Hóben, no kere ku Dios a bandoná bo. No, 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 no. Tin sierto portanan ku ta intenshonalmente, wak aki, será. Tin sierto oportunidatnan ku ta intenshonalmente kanselá. Tin sierto tin sierto deseonan ku bo ta pidi Dios den orashon ku intenshonalmente Dios ta bisa bo no na dje. Dikon? Pasobra tin kosnan ku bo mes ta pidi ku bo no tin ni idea di unda e ta bai hiba. Pero komo Dios ta Dios. Skucha, komo Dios ta Dios, Su panorama no ta esun di bo, Su pensamentu no ta esun di bo, Su vishon no ta esun di bo. E ta para na halto, mira abou. Anto e Su bista ta determiná loke ta permití sosodé den bo eksperensia. Dus en bes di sinta yora, en bes di sinta lamentá, en bes di bisa Dios no ta stima mi, no, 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 alabá, pasobra Dios ta stima bo mas di loke bo ta imaginá. Tin sierto portanan ku Dios ta sera paso e kier papia sin interferensia. E palabra di Dios ta kla awe nochi, si of no? Dios no ta kastigando bo. Bisa un mandi bo wor aki inmediatamente. Dios no ta kastigando bo. Bis'el, bis'é, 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 bis'é. Dios no ta kastigando bo. Ora e plan no funshoná, ora e relashon no a bai, ora e deseo no a wòrdu kumplí, Dios tin maneranan di traha. Mi ta bolbe bis'é, Dios tin maneranan di traha ku ta surpasá bo plan pa bo djis kòrda ken bo ta. E di dos bèrdat di awenochi ta den e di dos parti di e versíkulo 27. Wak e teksto un bia mas, awor kompleto. Beibel ta bisa den Génesis 23, 27. P'esei el a bisa Jakòb, Kon ta bo nòmber? I el a bisa, Mi nòmber ta Jakòb. Bèrdat número dos di e sermon di awenochi ta esaki, no tele, tag me on Instagram with it, do whatever you wanna do with it, but keep it in mind. Bèrdat número dos ta esaki, Pa sana di bo identidat falso, ta nesesario konfesá kiko e promé tabata ta. Skucha bon, rumannan. Hóben, skucha mi. Pa sana di bo identidat falso, tin bia ta bai rekerí konfesá kua identidat bo tabata tin promé. Wak, ora Jakòb ta respondé na e pregunta, Mi nòmber ta Jakòb, e no tabata djis dunando un nòmber na kranshi. Bo ta ei ku mi? E no tabata djis dunando un informashon básiko di kualkier persona. E tabata dunando un resúmen di su bida. Mi ke pa un hende komprendé mi awenochi. Ora Jakòb ta bisando, wak, na e pregunta, Kiko ta bo nòmber? E tabata dunando un resúmen di su bida te na e momento ei. Pasó e nòmber di Jakòb ta nifiká esun ku ta gaña. Paso e nòmber di Jakòb ta nifiká esun ku ta hunga strategia. Paso e nòmber di Jakòb ta nifiká esun ku ta buska loke e no ta kere ku Dios mes por dun'é. Dios ta bai buska su propio manera. Bisando Jakòb, mi ke wende komprendé esaki, Jakòb ta hasiendo algo mas ku poderoso, algo ku kada hóben i adulto tin ku hasi. E ta konfesando loke e tabata ta. Te ku e momentu ei, eksponiendo su identidat falso ku el a biba kuné. I pues si den e promé bèrdat bo a siña ku identidat no ta wòrdu hañá den grupo, kapta esaki, identidat tampoko ta wòrdu hañá si no atmití ken bo tabata ta. Si no yega na un realisashon di unda Dios tin ku bai saka bo. Si no yega na un realisashon ku en realidat bo ta den un lugar ku bo mester di ayuda. Si no yega na un realisashon ku sin Dios bo ta nada. Wak, si bo keda pretendé ku mi no tin ku boutisá, mi no tin ku bai bèk iglesia, mi no tin ku kuminsá lesa Beibel, mi ta bon manera mi ta, no tin sanidat. No tin restaurashon. No ta bai tin kambio di bida. No ta bai tin speransa. No ta bai tin pas mental. Sanidat ta kuminsá ora mi realisá unda mi ta. Ora mi realisá kua ta identidat falso ku mi a bin ta kargando mi bida kuné. Wende ta komprendé e palabra di Dios awenochi? Jakòb ta bisando, Mi nòmber ta Jakòb. Bisando e ora ei, Mi ta un gañador. I'm not gonna hide it. Mi a faya Dios. I'm not gonna do alsof mi tin mester di yudansa. Esei un hende awenochi tin ku hasi. Bo ta deseñando un kambio di bida. Bo ta deseñando un eksperensia nobo. Bo tin ku realisá ku kaminda bo ta, bo no por sali afor bo so. Konfesá, Jakòb ta konfesá, No pa mustra Dios ku bo no sa ken mi ta, pero e ta pa mustra ku e tabata kla pa bolbe kuminsá. Mi nòmber ta Jakòb. Tabata pa Jakòb bisa, Esei ta mi pasado. Mi nòmber ta Jakòb. Ta pa Jakòb bisa, Esei ta mi identidat falso. Mi nòmber ta Jakòb. Ta pa Jakòb bisa, Esei ta ken mi a bisa mi mes tur dia ku mi ta, gañador, un ku ta hui, un ku no por wòrdu konfiá. Pero mi ta gusta kon henter e storia aki ta terminá. Mi a bisa mi ta profundamente felis di mira kon Dios ta deal ku Jakòb ora el a kaba di konfesá. Versíkulo 28 ta bisa ku Jakòb na sierto momentu, despues di a konfesá, Beibel ta bisa ku e hòmber a bisa Jakòb, Bo nòmber lo no ta Jakòb mas. Pero awor bo ta bai yama Israel, pasobra bo a lucha ku Dios i ku hende i bo a vense. Kapta esaki, rumannan, mi ta pronto pa terminá. Loke Dios ta hasiendo ku Jakòb akinan no ta djis un kambio superfisial. Loke Dios ta hasiendo ku Jakòb akinan no ta djis un kambio di máskara. E tabata e momento kumbre, e momento pa Jakòb haña su berdadero identidat. E ta e momento kumbre pa Jakòb haña su berdadero propósito di nobo. Skucha mi awenochi. Dios ta bisando Jakòb akinanan, Bo tabata un engañador. Pero awor bo ta bai sali padilanti lagando tur loke a pasa atras. E nòmber nobo di Jakòb, skucha esaki, Israel, ta nifiká esun ku a lucha ku Dios i a sali padilanti. Esun ku a lucha ku Dios i a vense. Bèrdat final awenochi ta esaki, rumannan, ora Dios duna bo Su identidat, hamas bo historia ta keda mesun kos. Den versíkulo 28, Dios no tabata djis hasiendo un name change pa Jakòb. Dios tabata hasiendo Jakòb un promesa. Promé, Jakòb, bo tabata hòrta e bendishon. Pero awor, Jakòb, bo ta bai kana den bendishon. Promé, Jakòb, bo tabata hui pa protehá bo mes. Pero awor, Jakòb, bo ta bai kana den pas, pasobra Dios ta bo refugio i fortalesa. Promé, Jakòb, bo tabata trata di sobrebibí ku un identidat falso. Awor, Jakòb, bo ta bai kana ku e nòmber ku shelu a duna bo. O hóbennan, si Dios a hasiel pa Jakòb, Dios por hasiel pa bo tambe. Si Dios a transformá Jakòb, Dios por transformá abo awe nochi tambe. Un hende bisa aleluya. Si Dios a hasi un name change, mas ku un name change, kambiando identidat di Jakòb, ta nifiká ku no importá ken bo tabata ta, kiko bo a hasi, den unda bo a hinka bo kurpa, Dios por saka bo kaminda ku bo ta. E ta mas ku un name change. E ta mas ku djis un kambio di nòmber. E ta mas ku djis bisa Jakòb, awor aki Jakòb no, laga tur hende bisa bo Israel. No, no, no. E ta hasiendo Jakòb, Dios, un promesa na e hòmber aki, bisando e, Promé bo ta ta kore, awor bo por tin pas. Promé bo ta ta buska pa fit in, awor bo por impaktá. Nos deklarashon di fe di tur anochi. Promé bo tabata tratando di sobrebibí, awor bo por biba. Un hende alabá e nòmber di Dios awe nochi. Mas ku un name change. Mas ku djis un kambio di nòmber. Famia wak e storia di Jakòb ta un testimonio poderoso ku ta bisa ku bo historia, skucha mi awe nochi, e ta bisa ku bo historia nunka, nunka mester terminá manera ku el a kuminsá. Bo por haña un nòmber nobo. Bo por haña bo berdadero identidat. Na e pregunta ken realmente bo ta, ta bai dependé di e desishon ku bo tuma awenochi. Pasobra ya bo a komprendé e sermon di awenochi ku Dios tin e poder pa kambia loke otro yama bo semper. Ku Dios tin e poder pa kambia loke bo a hasi bo mes kere semper. Pero e Dios por hasié solamente ora bo disidí pa un kambio di direkshon. Pa Dios por a kambia Jakòb, e mester a bisa kua tabata su nòmber. Pa Dios por a kambia Jakòb su nòmber, e mester a bisa kon su nòmber tabata ta. E mester a konfesá i bisa, Dios, mi ta un engañador. Dios, mi ta un hòmber ku a hui. Dios, I'm just struggling. Pa Dios por a kambia i duna Jakòb su berdadero identidat, Jakòb mester a come to terms with God. Mester a realisá unda e ta den bida. Anto awenochi mi ke bisa bo ku bo no por sigui pretendé di ta oké si bo no ta oké. Bo no por sigui pretendé ku bo ta bon pará si bo sa kuantu bo tin mester di Jehová. E ta mas ku un name change. E ta mas ku djis un kambio di nòmber. E ta kambiando bo identidat. Pero awenochi tin un kos ku pa mas poder ku Dios tin, pa mas milager ku Dios a yega hasi den pasado, tin un kos ku Dios nunka por hasi. E ta obliga bo, forsa bo. Ayera mi a bisa bo ku si Dios tabata kier pa semper bo obedesé, semper bo kana den fe, semper bo kere den dje, nunka duda, e lo mester a krea bo komo rabòt. Pero guess what, bo no ta. Dikon? Pasobra e kier pa bo hasié awe nochi komo resultado di bo amor na Dios. E kier bo hasié basá riba amor. Ken Dios ta? Basá riba kiko Dios a hasi? Basá riba e poder ku Dios tin? Awe nochi mi ke bo bai ku e tres bèrdatnan aki simentá den bo bida. Ku e tres realidatnan aki pa nunka mas lubidá. Tin bia e búskeda di identidat no ta sosodé den grupo di hende. Bo no mester bai tur e fiestanan. Bo no mester drumi ku kualkier. Bo no mester hasi tur loke nan ta ofresé. No, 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 no. Pa bo sinti balor, bo mester ta bo so ku Dios. Bo mester yega na un momento den bo bida kabe bo ta bisa, Tata, ata mi akinan, kibrá, sufriendo, yorando, pero tuma mi i hasi mi kompletamente di nobo. Bèrdat numero dos ku mi ke bo bai kuné awenochi ta, pa sana di bo identidat falso ta nesesario konfesá. Ta nesesario rekonosé unda bo ta. Na unda Dios tin ku bin buska bo awenochi. No importá e lugar, no importá bo eksperensia di bida, Dios por yega pero bo tin ku konfesá. Bo tin ku para i bisa, Pastor, e ta ku mi. Pastor, it's about me, it's ta mi ta esun ku tin ku realisá ku si Dios mi no por mas. Bèrdat numero tres awenochi ta ku ora Dios duna bo bo identidat nobo, hamas bo historia ta keda mesun kos. E nòmber duná na Jakòb, Israel, tabata un promesa ku su futuro lo ta diferente ku su pasado. Ku su futuro lo ta diferente for di loke a pasa kaba. Anto awenochi mi kier un hoben skucha mi awenochi, Dios no ta interesá den bo pasado. Dios ta interesá den loke por hasi ku bo den futuro. Pero tin un solo kondishon. Bo tin ku hasi manera Jakòb i bisa, Tata, mi no ta bai laga bo lòs te ora bo bendishoná mi. Bo tin ku yega na e punto pa bisa, Tata, mi no kier laga bo man bai te ora bo bendishoná mi. Bo tin ku yega na e punto pa konfesá i bisa, Tata, mi no kier stòp di brasá bo, pasobra solamente den abo mi tin identidat berdadero. Solamente den abo mi tin amor real. Solamente den abo mi tin pas mental. Solamente den abo ansiedat tin ku kore bai, depreshon tin ku bai, pensamentu di suisidio tin ku bai, dolor tin ku bai. Solamente den bo presensia mi ta haña restaurashon total. Bo tin ku yega na e punto ei, mi ruman, pa bisa, Dios, ta abo mi tin mester. Dios, ta abo so por kambia mi historia pa semper. Dios, ta abo so por hasi milager manera niun otro mas por hasi. Awe nochi bo tin ku get to terms with God. Bo tin ku yega na e punto ei ku Dios. Bisa, Tata. Solamente abo. Solamente abo ta komprondé mi bashí, ta komprondé mi trauma, ta komprondé mi ruptura emoshonal. Solamente abo. I pa e pa e motibu ei, mi ta dispuesto pa konfiá mi resto di bida, e resto di mi historia den bo man. Iglesia kompleto ta riba su pia awor aki, por fabor. Iglesia kompleto awor aki ta para riba su pia, por fabor. Awe nochi mi ta bai simentá loke nos a mira durante tres anochinan aki. Awe nochi mi tin ku hiba un persona na Cristo Jesus ku por liberá, limpia i transformá. Awe nochi mi tin e deber pa habri e portanan di shelo den e nomber di Jesus pa un hoben, pa un adulto, un mayor di un padvender, un mayor di un aventurero, un un adulto cu no ta miembro di iglesia, un hoben cu a bay. Mi tin cu habri e portanan di iglesia y di shelo awe nochi pa un hoben of un adulto bin bek cas, pa un persona get to terms with God. Pa un persona hasi loke punto dos tabata bisa, i e ta pa konfesá su identidat anterior, konfesá su identidat falso, i asina solamente risibí e identidat nobo ku Dios ta duna. Awenochi, mi amado, e aperashon di shelu ta pa dos grupo spesífiko. Ta pa dos grupo di persona ku ta presente akinan. Awenochi, e yamado no ta pa tur hende. Skucha mi bon. E yamado no ta pa tur hende. E apelashon aki no ta pa henter e kongregashon. Esaki no ta un momento di bendishon kongregashonal. Esaki no ta un momento pa tur persona. Esaki ta un momento pa solamente dos grupo di individuo ku ta den e lugar aki awenochi. E promé grupo di individuo awenochi ku tin ku bisa su bisiña Baraba ni dje. Despensa, habri kaminda, mi ta bai serka mi Dios, mi ta bai serka Hesus, ta e grupo di individuo ku ta bisa, Mi ta kla, mi ta deseá ku henter mi kurason bandoná mi nòmber bieu, bandoná mi identidat anterior. Mi ta kla, mi ta deseá kompletamente ku mi kurason bandoná mi identidat di pasado i aseptá awenochi pa e nòmber di Hesus, e identidat nobo ku Dios ta duna. Mi nunka wòrdu boutisá. Mi nunka a aseptá Hesus den mi bida personal. Mi nunka a eksperensiá loke ta nifiká wòrdu sumergí bou di e awanan i lanta komo un kriatura nobo. Mi kier mañan meinta kaba ku e pesadia aki di mi bida. E de echo, mi kier awenochi dor di bin dilanti demostrá na mundo kompleto ku mi ta pertenesé na Hesus. E promé grupo di individuo ku mi ta bai yama awenochi, mi kier e lidernan di hóbennan para banda di mi awor aki. Wiley, unda bo ta? E lidernan di hóben, para un bia un akinan ku mi. Mi kier awor aki yama e promé grupo di individuo. E promé grupo di individuo ku ta un persona ku hamas a wòrdu boutisá. E lo ta bo promé eksperensia ku Dios. E lo ta bo promé eksperensia ku Kristo. Bo kier un un identidat nobo den Dios. Bo kier kuminsá kana pa fe. Bo ke kuminsá eksperensiá e bondatnan di Dios den bo bida. Anto mi ta bai yama bo awor aki. E lidernan aki, dos aki nanan, dos aki banda. Dus un dia e banda tin ku mi akinan. Nan ta bai risibí bo. Nan ta bai duna bo un man. Nan ta bai brasá bo i bisa bo, Bon bini bèk kas. Bo no ta bo so. E kaminda aki nos ta bai kana ele hunto. Bo ta un hóben awe nochi akinan. Bo nunka wòrdu boutisá. Bo a partisipá den klupnan uniformá. Bo a partisipá den servisionan di iglesia anterior. Òf, esaki ta bo promé enkuentro spiritual. Pero bo ta kla i duidelijk den momento awenochi ku bo kier ta manera Jacob. Bo no kier sigui lucha. Bo no ke sigui sufri bo so. Bo tin mester pa Dios hasi un sirugia den bo kurason. Bo tin pa Dios hasi, bo kier Dios bendishoná bo mas ayá di loke bo ta imaginá. Si awenochi bo ta skuchando mi vos awor aki, mi kier invitá bo pa bisa bo bisiña, Despensa, mi ta bai serka Hesus. Ken lo kibra e promé? Ken lo tuma e promé paso? Ken lo ta e promé balente ku ta bisa, Mi no ta importá kiko hende bisa, kiko hende wak, kiko hende pensa, mi ta bai kas, mi ta bai serka Hesus? Tin un hóben awenochi? Bo nunka wòrdu boutisá? Pero bo kier entrega bo bida na Hesus mañan mehinta, pa e grasia di Dios, pa e poder di Dios, atraves di e sanger di Cristo Hesus. No tarda mas, aki ta bo momento. Nos ta bai dura esaki. Esaki ta bo ora. Bo a pens'el ayera nochi kisas bo a pasa. I awe nochi esei ta bo desishon. Mi ke invitá bo bini awor aki. E lidernan ta bai risibí bo. Nan ta bai brasá bo. Nan ta bisa bo bo ta parti di e famia di Dios. Bo nunka ta bo so. Riba e kaminda di kristianismo tin bia bo so bo ta sufri, pero ku Dios i Su iglesia bo ta wòrdu fortalesí. Dus bo no ke kana bo so e kaminda aki spiritual, bo kier un famia spiritual, bo ke krese den fe. Esaki ta e bo momento. Mi no ta bai dura e yamada aki. Si abo ta e persona, bo nunka wòrdu boutisá, pero bo kier biba e eksperensia ei ku Dios, bini awor. Bo por ta hóben òf adulto. Esaki ta bo momento. Guereronan di orashon ta resando. Iglesia ta resando. Pastornan ta intersediendo. Esaki ta bo momento. Bo a pasa ayer anochi? Bini awor. Bini awor. Pastor, ta difícil. Pastor, mi ta nervioso. Dios ta comprende, pero no bai manera bo ta. Bini cerca Jesus y bo tempestad lo worde calma. Bini cerca Jesus y bo dolor y bo herida lo worde sana. Bo ta awe nochi? Esaki ta bo momento. E di dos grupo, e di dos grupo. Ta un persona ku si a wòrdu boutisá den pasado. Skuchá mi bon. A wòrdu boutisá den pasado. Pero bida a dal bo duru. Desishonnan a wòrdu tumá ku bo ta regret profundamente. Bo ta lamentá. Pero bo ke un identidat nobo den Hesus. Bo kier Dios kuminsá algu nobo den bo historia. I bo tambe. Awe nochi ker wordo restaurá. Bo ker baha bou di awanan boutismal. Bo ker wordo reboutisá. Bo ke bolbe kuminsá ku Dios. Bo sa ku bo tin ku hasiel. Bo sa ku e bos di Dios a papia ku bo tur e nochinan aki. Bo sa, bo sa ku ta ku bo Dios tin el. Esaki ta bo ora awor aki. E di dos grupo ta esei. Un persona ku ker wordo reboutisá. Un persona ku ke bolbe entregá su bida na Hesus. Pa motibo di bo erornan, bo fayonan, pero ku awor aki no ta lo mas relevante. Lo mas relevante ta loke bo por bira den e nòmber di Jehová. Bo por bini awor aki. Bo ta ei? Rumannan di iglesia, si bo tin un persona banda di bo ku bo sa ta den e situashon ei, anim'el den e nòmber di Hesus. Nos mester, nos mester di otro awor aki. Mientras e guereronan di orashon ta hasi orashon, mientras e lidernan ta hasiendo orashon, si bo tin un persona banda di bo ku sea mester wòrdu boutisá, Sea mester reboutisá. Esaki ta bo ora pa bo enkurash'el. Esaki ta ora pa bo bai serka djel. Rumannan, hasi bo moveshon awor aki. Laga Dios Spiritu Santu usa bo awor aki. Un hende mester wòrdu reskatá di e kadenanan di enemigu di Jehová. Niun persona meresé di bai bashí bèk awe nochi. Niun persona meresé di bai sin a yega serka Hesus. Dus awor aki ta bo momento. Boutismo òf reboutismo? Bini bo di bini dilanti aki nana. Bo ta ei? Ken lo ta e promé? Ken lo ta e promé? Mi sa ku despues ku abo tuma e promé paso aki otro lo sigui. Pues bo por ta un ayudo pa un persona awe nochi. Tuma e desishon di kurashi aki. Tuma e desishon di balor aki i inspira otro pa sigui e pasonan di Cristo Jesus. Ken lo ta e promé? Boutismo of reboutismo? Esaki ta e yamada di Dios. Esaki ta invitashon di Dios. Bo por bini kaminda bo ta, di patras, di dilanti, di na banda, simplemente sali for di bo banki. I ta pa nos akinanan awor aki. Bo ta bini? No bai manera bo ta. Nunka bai manera bo ta. Bo lo bini? Ayera nochi bo pasa, i awe nochi bo ke rekonfirmá e desishon ei den nòmber di Hesus. Bo por bini. Bo por bini. No preokupá ki hende lo bisa, Mi por bai mas awor aki. No, no, no. Sí, bo por bini. Esaki ta e momento ainda. Bo por bini. Bin, mi ta warda bo. Bin, Dios ta yama bo. Bini awor aki. Boutismo of reboutismo no bai manera pa bini. Ken lo ta e prome? Kuantu di nos ta bisa aleluya nòmber di Señor? Kuantu di nos ta bisa aleluya den e nòmber di Señor pa e promé ku a bini? Pa e promé ku a bini. Duna un aplauso spesial na e hóben balente aki por favor. E promé ku a bini. Dios su palabra no ta bai bèk bashí hamas. Dios su palabra no ta bai bèk bashí hamas. E promé ku a bini. Awor esaki ta bo di dos. Abo por ta e di dos. Bo por ta esun ku ta tuma e di dos stap. Awor ta esun awor ku por tuma e desishon pa bini bo dilanti di e presensia di Jehová. Manera ku bo ta, kibrá, bashí, buskando sentido pa bo bida, hamas lo bo pèrdè ku Hesus. Bo por bini. Abo ta e di dos persona. E promé a bini. Abo ta e di dos persona. Bo mester di reboutismo. Bo mester boutisá. Bo mester entregá bo bida na Hesus. Ruman di iglesia anim'el e manera ruman a ke hasi, tresiendo e dilanti den e nòmber di Hesus. Tum'el na su man, bis'el nos ban hunto riba e kaminda aki. Nos ta bai hunto riba e kaminda aki. No bisa mi pafó mi tawata kier a pasa. No bisa despues mare mi lo a pasa. No, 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 awor aki ainda bo por pasa. Bo por pasa bin dilanti aki nanan. Esnan ku ta bisa ta wak riba e transmishon en bibo, skibi riba e chat si esei ta bo deseo i bisa Dios awe nochi esaki ta mi desishon. Mark'el. Tuma e desishon, hasi e paso, i lo bo sinti e pas ku solamente Dios por regalá i duna. Kuantu di nos ta bisa amèn, gloria na Señor, pa e di dos ku ta bini dilanti awenochi? Kuantu di nos ta bisa amèn i gloria na Señor, pa e di dos ku Dios ta reskatá for e gara di enemigo? Tin e di tres ku mester bini. Wak, ayera nochi tabata vários ku a pasa, i awenochi bo no por permití e enemigo gana e bataya aki. Kua ta e di tres ku lo bini? Den e nòmber di Hesus, bo kier boutisá? Bo kier wòrdu reboutisá? Bo ta pensando we mas di loke bo tin ku pensa. Esaki ta simplemente e momento di salbashon i restaurashon total den bo bida. No bisa despues, Mi tawata kier a pasa. No bisa, Mare mi a pasa. Bo por pasa awor aki den e nòmber di Hesus. Pastor Claudio, aserká bo un bia mas. Bo por bini awor aki. Bo por bini awor aki. Kuantu di nos ta bisa amèn i gloria na Señor? Iglesia, bo mester regosihá mas ku esaki. Bo mester regosihá mas ku esaki. E di tres, den e nòmber di Hesus, ku ta bisa, Señor, mi ta di bo, mi ta pertenesé na bo. Hamas mi ta bai entregá mi identidat na e enemigo di mi alma. Hamas lo mi laga diabel hasi loke e kier hasi ku mi bida. Bo ke bini? Bo ke ta di kuater? Boutismo òf reboutismo? Bo ke ta di kuater? Tuma e stap awor aki. No pens'el mas. Mi tin ku sera, mi sa ku e ora ta bayendo, pero mi tin ku yama bo den e nòmber di Hesus. Bo ke ta di kuater. Bo kier tambe entregá bo bida na Hesus mañan. Bo no ke demorá, tarda mas. E desishon mas importante ku ser humanonan tin ku tuma den nan bida ever. Awor aki, si bo ta skucha mi bos, si bo ta skucha Dios, I si bo kier Dios hasi algo ku bo no a logra hasi den henter e añanan di bo eksistensia, esaki ta e momento pa bo bini dilanti i aseptá Hesus komo Salbador personal. Rumannan, djis baila pa mi un rato awor aki. Djis baila un rato pa mi awor aki. Mi ke pa hendenan ta konsiente ku akinan nos no ta tratando di hunga ku emoshon di niun hende. Ke pa nan ta konsiente ku esaki no ta un wega di number ever di kuantu ta bai boutisá i kuantu hende a entregá. No, no, no. Esaki ta un asuntu di bida eterno òf morto i kondenashon eterno. Esaki ta un asuntu di sigui yora ora e lusnan paga òf haña pas i alegria meimei di e tempestat. Esaki no ta kualkier momento. Esaki no ta kualkier momento. Dios no trese mi akinan pa entretené niun hende. Dios a trese mi pa reskatá un hóben, un adulto for di e gara di Satanas. Pues awe nochi, si bo ta den e vaye di e desishon ei, entre bida òf morto, entre sigui opinion di hende òf loke Dios ta pensa di bo i su plan ku e tin pa bo bida, e mihor kos ku bo por hasi, mi ruman, ta no rechasá e bos di Jehová. E mihor kos ku bo por hasi Ta bisa, Tata, apesar ku mi ta kibrá, mi sa ku solamente abo por hasi mi kompleto. Esaki ta un momento serio, un momento ku henter shelu ta para atento ta wak. Akinan ta mas ku lider hubenil, pastornan. Akinan ta angelnan. Spiritu Santu di Dios moviendo i tokando kurason. Mi ta bai hasi e yamado pa di ultimo bia. I bo no kier keda afó. Bo no kier bai manera bo a bin. Si bo ta skuchando mi awor aki i Dios a papia ku bo awe nochi, bisando bo ke ke duna bo un identidat nobo, mi kier invita bo pa bo bisa esun ku ta banda di bo, Despensa, mi ta bai serka Hesus. Hasi el awor. Mi ta bai serka Hesus. E no ta solamente pa hoben. E ta pa un mayor tambe, un mama, un tata, ku ta bisa mi ta bai serka Hesus. Bo lo bin? Tin un teksto ku mi ta bai kabia anochi aki kuné, Angelo. Kabia'le pa mi, Angelo, por favor. Tin un teksto ku mi ke kabia kuné. Di dos Korintonan sinku dieshete. P'esei, si un hende ta den Kristo, si un hende ta den Kristo, ta un kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa kaba, ata tur kos a bira nobo. Papiando di un identidat nobo, papiando di un bida nobo. E kondishon ta pa ta den Kristu. E kondishon ta pa ta den Hesus. P'esei si un hende ta den Cristo, e ora ei e ta un criatura nobo. Pasado doesn't really matter anymore. Loke Dios a hasi pa mi, e por hasiel pa bo. Loke Dios a hasi pa miyones, e por hasiel e pa bo. Pues promé ku Pastor Claudio sera awe nochi ku orashon, bo por awor aki tuma e desishon i bisa, Mi kier ta den Cristo. Mi kier ta den un relashon korekto ku Dios. Bo lo bin? Bo lo bini? Bautismo of rebautismo? Bo lo bini? Pastor Claudia acerca bo. Pastor Tayaran, acércate por favor. Bo lo bini? Pastor, mi ta entrega bo e tres almanan precioso aki. Cuanto di nos a bisa amen awe nochi? Cuanto di nos a bisa aleluya awe nochi? Gloria na Señor awe nochi. Ta entrega bo e tres almanan aki, pastor, pa nos por presenta delante Dios y pa e sanger di Cristo Jesus alcansa nan caminda cu nan ta. Esaki ta un dia nobo pa nan. Esaki ta un komienso nobo pa nan. Esaki ta un página den blanko pa nan. Pasado ya no ta importá. Kuantu di nos ta bisa amèn awe nochi? Gloria na Señor. Dios benshoná bo mi ruman. Pastor, bo por hasi orashon awor aki. Dios benshoná bo. Dios benshoná bo. Kuantu di nos ta bisa amèn awe nochi? Dios benshoná bo. Gloria na Señor. Mi ta bai hasi orashon pa e kuater alma presioso ku Dios mes a trese te aki dilanti komo demostrashon di Su poder. Paso ta Dios ainda e ta dirigí, e ta goberná. Ta Dios so ta papia riba e kurason di hende. Pero maske mi ta bai hasi e orashon final, lo mi laga un espasio habrí durante e orashon si un persona tòg ta sinti Dios su yamada i e no ke bai kas manera e bin, e por lanta paso ainda tin chèns. Ainda tin chèns. Laga nos hasi orashon. Mi ta bai hasi un orashon kòrtiku, pero mi ta bai duna por lo ménos, por lo ménos un minüt pa esun òf esnan ku durante e momentu di silensio ei, kaminda tur wowo lo ta será, si e mester. Di e minüt ei lo mi dun'é pa e bini te akinan pa duna su kurason na Dios. Bon, laga nos resa e orei. Eterno Dios, n'e momentu aki nos ke yama Bo danki, Señor. Danki pa e kuater alma presioso Ku Iglesia di Montaña kabi haña for di bo, paso ta un regalo masha grandi mes. Danki paso nos tin motibu, no ta pa adorá bo so, nos tin motibu pa fiesta, paso bo palabra ta bisa ku ora un pekadó repentí, Tin goso den shelu. Awe nos no tin unu, nos tin kuater. Anto mi ta supos ku e goso den shelu lo ta hopi mas, hopi mas tantu ku loke nos por imaginá. Pero e mesun goso ku tin aya, Nos ke sintié den nos kurason aki. E mesun fiesta ku tin aya ta e mesun fiesta nos ke tene aki. Sinembargo, nos no tin duda ku abo a papia ku mas hende. Pero no ta tur tin e mesun balor. Tin algun tin mas balor ku otro. Por ehèmpel, e kuater aki, nan nan a haña balor serka bo. Pero por ta tin unu, dos, por ta tres mas, mi no sa, ta abo sa. Nan ke, pero nan nan falta balor. Duna nan, Señor, e mesun balor ku e kuater aki a haña serka bo. Na e momentu ku mi ta bai laga habrí, mi sa Spiritu Santu, abo ta bezig ta lucha ku un persona ku ke kambia su identidat, ku ke haña un bida nobo serka bo, ku ke haña un eksperensia nobo. Esun ku abo ta beza ta papia kuné, tresele, Señor, te aki dilanti e Rei. I si e no por bin, lag'é hasi un señal pa nos bai kaminda e ta, pa bai busk'é. Paso di bo e ta. Hasié, hasié pa nos. Den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Tur e personanan ku a tuma e desishon di duna nan kurason na Hesus, nos ke yama nan, por fabor sinta aki dilanti, pasobra bosnan ta presioso pa Hesus. Sinta aki dilanti, kai sinta aki na nan. No tin miedu, pasobra e kos mas difísil bosnan a hasi e kaba, kual tabata lanta para bini te akinan, tabata mas difísil. Kai sinta ta muchu mas fásil. Bin, por fabor, kai sinta. Dios bendishoná bosnan. Dios bendishoná bosnan. Nos kier a gradisí Dios awenochi pa e mensahe ku el a pone riba e kurason di Pastor Lake. Nos ta hopi gradisido kon e mensahe aki a yega na kada un di nos i siguramente nos ta mira dilanti ku E mensahe aki lo keda den nos kurason i lo motivá nos pa por yuda nos, no esunnan ku a keda sin bin dilanti so, sino nos komo djakinan tambe, pa sigui guia nos riba e kaminda. Dios bendishoná pastor grandemente. Nos ta bai kontinuá mayan. Anto mayan nos tema lo ta, ken ta kòrda? Nos ta ei? Nos tema lo ta Niun hende no tabata kemi te ora mi a topa ku Dios. Interesante, no ta bèrdat? Nos tin ku topa ku Dios, manera pastor a ponele awenochi. Es desir, nos ta bai spera kada un di nos mañan mainta pa nuebor. Nos servisio lo ta pa ta bai ta pa nuebor, pa mas o menos kuarto pasai diesdos, i asina nos lo bai kulminá e siman hubenil aki, kual lo ta e último seremon pa e siman aki. I atardi tambe nos lo bai spera tur nos rumannan ku a siguramente a skibi nan preguntanan, a notulá nan preguntanan i a tira nan den e bòks. Si awenochi ainda bo tin sierto dudanan, skibi bo pregunta, tir'é den e bòks i asina mañan atardi pastor lo bai kontestá e preguntanan. Es desir, nos ta warda un i tur, invitá un hende bin kuné. No bisa ku hende no a bin e tres dianan ku bo no ta bai invit'é mas, kisas mañan ta su dia. Bin kuné tòg. Invit'é, invitá otronan pa subi e plataformanan di tal manera ku nan por kontinuá mirando e mensahenan ku a bai den e tres dianan i tambe e mensahe di mañan. Dios bendishoná nos. Mañan tambe nos lo bai tin nos dress code y nos ta bai mira e video, e clip kiko ta e parti ku nos ta bai bisti mañan y kiko nos tin ku zorg p'e. Es decir, mañana nos tin ku bin ku nos Bijbel físiko, asina? No den telefòn. Mañana nos tin dos Bijbel, un den telefòn, un físiko. Bon, nos ta spera bo, buska bo Bijbel, asina nos tur por identifiká nos mes ku e Palabra di Dios mian. Dios bendishoná nos. Pa nos terminá, laga nos lanta para, asina nos por kanta nos kantika tema. Nos tur huntu no tin. No tin ningun otro speransa. Si e mundu ta biba leu di Dios, no tin ni speransa di amor ni di pas. Ora odio laga marka Mi ke tende boso kanta e siguiente, no tin ni speransa di bida. Nos por mas fuerte, mas fuerte. Bayente. Speransa ta Jesus, no tin otro kaminda. Speransa ta Jesus, e ta lus ku ta briya. Speransa ta Jesus, siguransa di salbashon. Pa un mundu ku no tin solushon. Speransa ta Jesus. Awor nos ta bisa Jesus ta speransa eterno. Jesus, ta speransa eterno. E so a sali.